Ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan tasinda kita, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magkakairibanan sa programang Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita, ako Bicol. Nagtasabang na puong baga ito. Sinda kita, ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol ang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na na panahon. Sinda sa pagserbi, yan ang AKB. Ako Bicol, yaon lang permi. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa Bueno. na pamilya pa. Good morning, Tabi. Sa Indogabos, Al Armario. Saan ka akiyan? Present digdi sa tuyang programa. Bicol, ang kasurug Oragon Bicol Program. kan magseserbi. Dahil na muna kita ma-chacha Subok na, ako Bicol. Manong Angi. Magurog pa. Diyan sa City Hall. Paborito pati ni Angi. Asin magtarabang nga. Dahil na muna kita Angi ma-chacha ta. Mayaman na Tiginitan kita ni YouTube. Bicol, mayaman Kau yaman ini Jun si YouTube. pili yan. Para kandit na. Arawan istorya kan para kandit naan Jerome. Ako Bicol. Na matita ang Kanaan istorya yan kan rape case. ngunyan. Sa rape case. Parang nga kandit nan mareklamo ka. Ay nako, sige tabi, abante digdi sa programa. Live kita digdi sa DCGB siyempre. Live digdi sa DCGB Legazpi City. And hook up man an Nagtasabang OK FM dyan sa Sorsogon. Sina Rexa Bulima and company. puong serbisyo. And dyan sa Daet Camarines Norte, tabi. Ang sa indong tiwala, An OK FM Daet. pagtabang kaya haloy Monitoring man ang radyo natin dyan sa Iriga City, Camsur area. AK And siyempre, ang Catanduanes Masbate. mo asin pag May mga programa man po dyan. dolar na nagka An Oragon Bicol. naginibo. Kamusta ang buhay-buhay ta? Matigos na pamilya. Mainit na di, Citizen. Kamusta ang buhay-buhay ta? Ang importante, Bicol pa. dahil kita naghihilang, may peace of mind, Ang boses kan kasama. asin may hanap buhay. Yan. Importante may hanap buhay kita. Ako Bicol. Yan ang pirming pingmamawot. Garanta Pero po yan sa mga misyon kan Ako Bicol. sa puso. Kaya taod-taod baka lamang makahugot naman kita nin informasyon. Yan sa mga opisyales ta kan Ako Bicol, Titios. War. Siyempre sa mga helang dyan, get well soon tabi. Ako Bicol. Nagtasabang na puong So iba, hanap buhay, Sabado ngunyan, lalong-lalo na sa construction workers, gulpian mga ngunyan. construction workers na talagang puga-puga sa paghanap buhay. Pag Sabado, urugmahon yan. Taal down in sweldo. Yan, tama-tama. Yan po, nasa linya si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. para hugutan tanin mga informasyon. Tabi, ngonya na pagkaaga. Good morning, Tabi, Congressman. Good morning, good morning sa kabot sa nagantabay sa TBN-DCGB sa probinsya kang Albay, syudad kang Legazpi, sa bilog na Kabikolan sa anum na probinsya. Good morning. Opo, nabanggit ko inisyalmente ang tungkol sa hanap buhay. Aram ko po, ang Ako Bicol. Saro yan sa pigmamao talaga sa mga kababayan ta, lalong-lalo na sa mga marginalized sector.
na matawan sindanin hanap buhay. So, pwede po pakidetalye kung ano ang mga priority programs tangon yan na taon para po sa satuyang mga ordinaryong kababayan, tabi Congressman. Al kasukapon, but ko maimpormaran na duman sa Ligao City, nagkaigwa kita ki payout kasabay ang Department of Social Welfare and Development. Of course, this is the program of DSWD, pinag-initiate lang yun eh. As in, ma-identify sa mga beneficiaries para duman sa Sustainable Livelihood Program. And tama Carl, when you speak of pagtawki pangkabuhayan, we choose the marginalized sector and including duman sa mga beneficiaries 44 from the AMTIC Farmers, Integrated Farmers Association, mga paraoma, na konsin duman na tawan sindaki capital 15,000 as in ini paparoling nila tanganing lumago and ma-improve ang sa indang agricultural output. So ang SLPR, ang Sustainable Livelihood Program, padagos ang payout sa manilain na lugar sa anom na probinsya kang Kabikulan and pangkabuhayan yan man ang tupad or temporary work program na kung siya nag-payout sa Rapu-Rapu, kung nakaging simana, sa Manito, and then sa munisipyo kang Daraga. And not to mention sa iba pang lugar, kang sa tuyang Kabikulan na padagos sa tuyang mga livelihood trainings and program. And katakot ganal, speaking of oportunidad sa trabaho, diretsyon ko na dahil kasuhapon, naging guest kita sa job fair. Yes, sa Legazpi. Sa SM Legazpi. Na kung sin pinamamayuhan kang lokal na gobyerno kang syudad kang Legazpi. Ni Mayor Hisham Ismail. And we would like to congratulate our PESO officer si Dad Saranyas na kung sin very successful. So sa tuyang job fair kasapin, and I think today ongoing pa because with so many employers na kung saan nagparticipar na nag-offer kay renibong trabaho both local employment and overseas employment or abroad. Grabe supila. Talaga, Mahiling mo supila duman na magpuon sa luwas kang SM, Palalaog, Renibo. And bako sa natabi ini ang nag-offer ki oportunidad sa mga albayanos kundi from all over the Bicol region. I was able to interview several job seekers ali sa Sorsogon, Masbate, Kamsur, and even Camnorte and the island province of Catanduanes, yan Sindaal. And good thing is, the whole so nag-offer ki trabaho, mga pribadong korporasyon, as in mga opisina, and of course, overseas employment, 4,500. So pinag-offer na overseas employment. And I would like to thank also the presence and participation of the Department of Labor and Employment, yan so TESDA, nga niya magtawag nagkakanigong asistensya naman. Pati naman sa mga technical and vocational courses na pinag-upresir kan sa tuyang mga ahensyang na-mention ng AL. So congratulations again, LG Legazpi, Mayor Hisham, and kasabay naman si PESO Officer Dad Saranyas. Meaning, kumbaga tundag na ini kan padagos tang espersos na sabi mo nga ni kito magkaigwa kitang mga human capital ay by way of education ngunyan kadakol na po ang mga graduates ta na sigurado ako parte kan mga nag-a-apply kasudma sa ginibo pong job fair. Tama ka, Alday, nagkukulang ang Rayon Bicol pag-abot sa human resource or itong mga kwalipikadong individual na ma-fill upan itong mga job vacancies. Maging professional or maging laborers or skilled workers, kompleto kita kanig di sa Rayon Bicol. So, itong mga pangangipo duman sa ibayong bansa, overseas, patungkol sa medical field, takol kitang aplikante duman, nurses, midwives,
and even caregivers, yaon so presensya kan sa tuyang mga job seekers. So this is very important because kita na mismo ang syudad kan Legazpi naghahanap ki venue at ang ani makapagtao kay oportunidad duman sa mga naghahanap ki trabaho. Kumbaga one-stop shop ang yaon duman na yaon so employer, yaon so kumbaga Department of Migrant Workers, DMW, yaon so DOLE, yaon so TESDA, and of course yaon so partisipasyon ka mga private corporations, employers, and at the same time pati isu Integrated Bar of the Philippines yaon naman nagkailing ko sa nagkapir ang abogado para mag-provide man ki legal na assistensya. So we are so thankful for Opo. that the event yesterday, a job fair, and I think it is on its second day very successful. Siyempre, trabaho, yan bigahanap ninda, ang misyon ninda para magangat ang buhay, magkaiguanin pakinabang sa pamilya, lalo sa mga tiyos man na pamilya, ngaya, paano lamang ngaya makaharong lamang. Pero on the other hand, tabi, Congressman, ining mga esperso sa inikan gobyerno para po sa hanap buhay. On the other hand, igwang na pigasaper ngo niyan, especially in Albay, tungkol sa kadipisilan sa halimbawa sa pagpatugdok nin harong dahil kaning mga issues araw kaning aggregates digdi sa Albay tabi na mahalon daan supply ngo niyan ang presyo tabi kan supply kan graba baybay mga aggregates po halay diyan sa Bulkan Mayon. Anong update tabi? Well, tama ka, Al. Nag-post ako the other week. And I can confirm, iyan na sa imong pinagtataram, pwede kong confirm ron dahil sa kuyang kasambahay mo niyan na sarong tagama nito. As in, nagbakal sa ki Baybay. Digdi na nga ni sa may San Francisco. Delivered sa kataning na barangay, sisiring sa maan nito. Inabot ki 750 per cubic. 700, imagine, bye-bye. no? Mahalo na. 750. And aram ko dyan sa sur na parte kan sa tuyang syudad, as much as 800 pesos delivered. So bye-bye, araw ka ng presyohan dyan sa sur na parte kan sa tuyang syudad. Sa tuyang pag-aadala sin impormasyon, ang bye-bye asin aggregates talagang bako available masyado sa tuyang mga local consumers or customers na kung sayin na natatawang kipabor ito mga bulk buyers pasisiring sa luwas kan sa tuyang probinsya, pasisiring sa Sorsogon, Masbate, Kamsur, and even inter-island pinag-export ng sa tuyang mga baybay to the detriment of our locals. And that's why iniday matinay kasi kung mahiling mo ang sentimento talaga is mahalon, may scarcity because ang supply na papaduman sa mga bulk buyers, ito mga darakulang buyers na pinagagamit sa construction. Pinagtataram kang provincial government, dakulang stock, tama po. Dakul na stockpile ang mga darakulang kumbaga concessionaires na kung saan pinagre-reserva ninda paggamit sa sindang pangsadiring construction. And some are not engaged into selling aggregates. Kumbaga pinagtatagama ninda ito sa sindang pagpatapos kan sa indang mga infrastruktura sin patrabaho pangungontrata sa Department of Public Works and Highways. So they should be looked into dahil ang naging ang lalag sa disbentahe ang lokal na konsumidores, lalong-lalo na sa mga kasaradayan. Can you imagine saro kang minimum wage earner and then ang presyo kang bye-bye delivered is 750 pesos. So how can you afford makapagpaharong kisa dahil na harong o makapagpa even renovation kan sa imong harong. So this is the reality. Dahil kita nagigibo ko istorya didi but the irony is ang makamundo, the locals, the Albayanos, the Legazpeños are the one kumbaga suffering digdi sa mahal na presyo ka mga aggregates na ini.
Ang makamundo pa ni tabi kung yan, nagtutugan mayon. Grabe naman ang mga aggregates na yan. Pero ang nangyayari lugod, garo nagiging priority ang dilensya kan mga darakulang negosyante. Asin kung sisay pa man na nagdidilensya dyan. Pero mas makahirak tabi ang mga ordinaryong albayano. Well, you can see it, Al, dahil yan man ang sentimento ka mga ordinaryong albayano and Ligaspeño. And siguro, dapat matawan ni kitutok pansin dahil aram mo, Al, it affects the pagninegosyo on the construction side. And if there is a scarcity or lack of supply, it affects, the timely completion. Okay, John, paki-redial tabi. Kung ma-redial kami, inabot kita ki time limit sa tuya pong koneksyon with regards sa isyong ini. Tama-tama ini yung ini yan ang agrangay, John, kan mga ordinaryong residente kan barangay. Paano man niya kami makabaarong lamang? Ma-order ka kibaybay graba, kamahal-mahal. Kulang pa daan supply. Alo yun, pag-deliver ta. Siyempre, kulang ang supply. Napapasa yung supply. Yan ang sabi ni Kong Pido sa monitoring ninda, mas natawang priority sa mga dakulang kapitalista. Nata ito. Tabi, Kong, medyo naputol kita. Sige, Tabi, sa pagpadagos kan sa imong paliwanag po. Well, Al, this is the concern of everyone. Ordinaryong albayano, ini ang pangampudan as in, if you can see it, in their comment section sa social media talagang pinagkukonfirma nila. And ako sabi ko sa imo, one of the confirmation is, ang sa kuyang kasambahay digdi, nagbahal ki duwang kubiko, 1,500 sa duwang kubiko, delivered sa iyang harong. So this is no longer normal, palabaw na yung presyo ini. And I think, the provincial government should do something about it dahil kung masuprir ang locals, ang mga albayanos, as in nakikinabang itong mga proyekto, mga negosyante outside of the province of Albay, and then we can call it unfair, bako makatarungan, as in disbentahe ang albayano. Nabanggit mo tabi kung ang provincial government nahiling ko sa imong privilege speech po tungkol sa weteng and sad to say na may mga personalidad allegedly na involved lalo-lalo na sa mga illegal activities digdi sa Albay, especially po ang weteng base naman sa imong privilege speech. Well, it is what it is, Al. Ang gusto kong sabihin, kung ang anong tinaram ko duman sa privilege speech ko, katotohanan nito. And we could no longer turn a blind eye. O di kita pwede magbuta-butahan. Dahil ining illegal na aktibidad na ini ang nakikinabading di. So mga nagpo-promote kayo ni, promotor, as in nagtutolerar kayo ni, as in iyan, nagre-receive kidakulang payola. And what is being seen is, if it is being tolerated by the law enforcement and elected officials, then their public service is compromised. Dahil nga ni, we all know na hali dyan ang dakulang patong payola lagay. As in, diretso siyan sa bulsa na nagkakapira. So, we will wait for the action of our law enforcement agency. And I called upon the Philippine National Police, CIDG, NBI, and sa lalong madaling panahon, ang commitment kang Kongreso, kung na mapondo, the Committee on Public Order and Safety, together with the Committee on Good Government and Public Accountability, pati ang Committee on Games sa Kongreso, will call a legislative inquiry or investigation taganing mapondo ng illegal na aktibidad. Because we want a legal activity such as STL na kung saan naglalaog sa kabankang gobyerno ang pagbubuwis. For the past 2 years, nagkaiwa kita kay STL. And I confirmed, because of the report submitted to us by PCSO Albay, na halos 40 milyones ang naglalaw sa kabankang gobyerno sa paagi kang remittance kan sarong kwalipikado as in
lehitimong franchise holder, sinitong 40 milyones na ito napapaduman to sa charity works kan sa tuyang gobyerno in the form of medical assistance and all charity works na nakakatabang lalong-lalo na sa tuyang marginalized sector. So ining weteng mayo, gabo siyang pakinabang kini, napapaduman sa lagay asin payola sa bulsa ka nagkakapirang politiko pati na mga polis na kung sa compromise sa indang trabaho. So this is the devils of this illegality kompromiso, and at the same time warang naglalaog na income sa gobyerno na napapaduman ko tabang sa satuyang mga kapobrehan. Opo, sabi mo napapaduman sa bulsa. Pero may mga humors tabi kung konektado sa quarry and weteng. Pag sabayon tananduang iyan, may mga humors tabi na parte da ini kan fundraising for this coming barangay election. How did you comment, Congressman? Well, I won't comment. Pero ang satuyang confirmation din is yes, payola sa quarry. That was established already because no less than the National Bureau of Investigation nagkaigwaki entrapment na nahiling ta. So at the early stage nahil nadakot bagay ito tabi alkang NBI. Correct. And then so wetting naman 2 weeks ago nagkaigwaki raid sa Daraga confirming that there is this existence of wetting. Pag una taal mapupundo na ang nabig. Kumbaga nagbalik with a vengeance and with boldness na kung saan nahayag-hayagan na. So, if the law enforcement, especially PNP Albay, under the leadership of Colonel Noel Nunez, kung di matolerar, aramtal, di man iyan, ma-existir alagad with the continuing presence of this hayag-hayagan, nagpapataya sa dakul nagpapadara sa Kuyaal. Papilon na kung saan padagos na nagtataraya asin subola pati sutama, we can always assume na yaon ang kapabayaan asin minsan maisip ka so involvement na mismo kang kapulisan also. So prove us wrong, pundonin do yan, but I can assure you na maabot yan sa investigasyon duman sa Kongreso. And mangangaranan, so dapat mangangaranan, may mga testigos kitang maburutwa dahil maski mga mayors pinag-imbestigaran sa ng COP. Ang COP nagtataram una niya sa order sa muya ni PD. As in sa order ni PD hari isa sa rong langkaw na opisyal digdig sa tuyang probinsya. In due time this will be proven during the legislative investigation. Okay, so well noted tabi, Kong, tungkol sa duang issues na yan, no? Quarry and wetting. So, habol na lang, saraw na lang tabing topic, Kong. Habol ko, kung dahil man ako nakakaulang tabi sa imong mga schedule ko niyan, ano pong update digdi sa plano sa pumping stations digdi sa Legazpi City na nag-apot po ang iba niya tong mga kababayan digdi sa Legazpi? Well, let me congratulate Mayor Hisham Ismail for coming up with a innovative solution dyan sa pumping station. We all know na sa pumping station gusto ta mag-andar, mag-work, as in mapakinabangan kan taong bayan. But in the meantime, na yan tinurn over ta sa Department of Public Works Region 5 tanganing magkaigwagi kakani kong aksyon as in remedy sa rehabilitasyon kayan. Ang syudad kan Legazpi din nagkulang as in igwaki innovation na kung saan ng mobile pump na sa panahon kang makukusog na pagura na sin pagbabaha yaon ng sarong ekipahe na pinag-purchase kang local government of Legazpi. Sine nahilita ka sa hapon kung paano ito maging epektibo sa panahon kang pagura na sin pagbabaha. So I may refer them to the video posted by Mayor Hisham Ismail sa iyang Facebook account, and mahiling nyo naman kung gaano ka-epektibo dahil ini pinagagamit bakusa na kang sa tuyang syudad pati na duman sa Metro Manila, sa Makati, sa Taguig, arog man kayo niyo sa inyong mga innovations. And then we're just
adopting the best practices ng ibang local government units. Sabi ko na nga ni, pag gusto, may paraan, pero may solusyon sa mga problema na kinakakampang ta. And congratulations, Mayor Hisham Ismail. Okay. Thank you so much, sabi Congressman, sa oras. Salamat, Marinal Tawal. Opo, thank you so much. Ayan, ingat po and God bless. Si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. po, nahugot ang sa iyo pong informasyon. Ali po dyan sa mga update kan issues na nangyayari digdi sa satuyang palibot. John, ma-break lang kita kay Diit. Mahangos na ako. Sige, tabi. Okay. Thank you, tabi, John. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Okay, balik kita digdi sa programa. Alas 9:01 na. Abang pigalat-alat si Ate Sally sa mga update ni Ate Sally. Ano daw kung madigdi si Ate Sally? Alata, basahon ta sa mga text manindo. O yan, monitoring si Joey Sarsia. Kamusta pa rin Joey sa mga pag-iriba dyan sa Iriga? Sa radyo natin. Listening man ang mga taga-yaon dyan sa Saud, kan Legazpi City. Ay, kamusta na kamo dyan sa Saud? Pero may mga renovation man na pigigibo dyan po sa Legazpi Public Market. Yan, good morning po tabi sa Indo dyan. Si Ate Sally mapa-kamsur. Sige, apo dan taga Ate Sally. At John, tabi, apo din na si Ate Sally ta. Update kita kan mga lakaw ninda. Sige, ikot ka ni Ate Sally ta. Siya bagaan community-based relation officer kan mga programa po kan ako Bicol. Kaya sige, ikot ka ni Ate Sally. Bicol wide. Dahil kapagaling babae ni si Ate Sally. Tanganing ma-update kita, John. Kan mga iba pang programa po kan ako Bicol. Yan, listening man ang mga taga Barangay 2. Barangay 2. Digdi sa Legazpi, Barangay 2 is EMS Barrio. Ayan, EMS Barrio. Kamusta man kamo dyan sa EMS Barrio? Mga taga-Arimbay. Dyan sa tindahan man ni Padingdan. Dyan sa tindahan nin Karne. Dyan sa Arimbay. Kamusta man kamo? Ate Sally! Abo, Ate Sally! Ito good morning. Loy-loy sa nandalaga ni Kong Lee. Si Kong Lee ang driver mo dyan. Apo. Ayan, anong lakaw ta naman ko niyan, dalagan pasiring sa Kamsur, tabi Ate Sally. Yes po, promotion po kita ngunyan ng TOS virtual. Oo. Ano mo naman, nagdadala po baga kang February 13. Aha. Kaya lang, sabi ko nga
baba po ang turnout. Oh. So, diit po ang nag-intra. Kasi nasa 171 po na HPIs ang itinao sa tuyakang CHED. Mhm. 26 lang po ang nakapagpasa. 26 so, kulang pa pa sana. kita. Opo, kulang kita. Baka gusto sabihin kayan, kulang na kayo matatali digdi sa Bicol. Dahil po, Tito Al, ang iba, joke lang. ang iba kaya po, Tito Al, Aha. maski nga naka-receive ng email dahil sa sobrang kabisihan, Aha. dahil na i-forward sa mga department. Aha. Tapos nung pigdaman mi po personal, nakiuron po sinda na kung pwede mag-extend. Aha. Lalo na po sa Masbate, sa Catanduanes, Mm-mm. sa other provinces, sa Sorsogon. Nagre-request po sinda ng extension. So nag-extend po kami ng another 2 weeks. Ayun. Ang deadline po kaini on February 28, 5 Okay. p.m. Mhm. Opo. So, may chance pa po talaga sa iba. Kasi, per category po, Tito Al, Aha. pwede sindang mag-nominate ng hanggang 4 Okay. na estudyante. So, magayon po ini, Tito Al, kasi ang premyo ka ini, alam niyo naman po. 50 mil. Pagka po, opo, 50 mil po sa 10 outstanding, sa 10. Okay. Pero pag nakaabot ka po doon sa 20, Top 20. 11 to 20, Apo, makaka-receive ka pong certificate plus 30,000 pesos. 30,000. Oh, ayos Yes na. po. Oo. Opo. Kaya mga nga ni Tito Al ang feedback kain kang mga naging part din ng TOSB from 2010 to kailan nag-stop ini 2019. Mhm. Sabi ninda, magayunan kasi pagbalik ng Ako Bicol party list na 10 outstanding students of Bicol, cash na ang premyo. Dito kaya, ang premyo ninda is laptop as in, kung nakaabot ka sa top 20, tablet po, Mhm. yun ang pigtatao ka ito. Tapos, syempre, recognition na ikaw po ay kabali ka sa 10 outstanding students of Bicol. Ini po, Tito Al, Mhm. in cooperation with CHED, Region 5. And syempre, kaibahan tamandig, di partner din po ng Ako Bicol, ang Rotary Club of Legazpi Central Opo. and Rotary Club of Metro Sorsogon. Ayun. Si Tito Al, igwa po sa search na advocacy project. Mhm. So pag napili po sa advocacy niya, nakabo po sa napili ng Rotary, makaka-receive po kamong additional 20,000 pesos. Ayun. Malaking bagay Apo. na yan. Oo, sa mga Bagay talaga, Tito. estudyante. Oo. Oh. Kasi, Tito Al, igwa pang may mga special awards pa. Mhm. Kasi igwa pa kitang People's Choice Award, Dakulo na sa award. Leadership Award. Oo. Makulon pong award. Oo. Oo. Kaya magayon po yun kasi bako lang ma-recognize ka bilang matibay na Estudyante. may cash prize ka pang ma-receive. Ayun, okay. So, yun. Sa ibang activities, tabi Ate Sally, kan Ako Bicol, kamusta sa paglibot nindo? Well, Tito Al, dagos pa man giraray po ang pagtabang kang Ako Bicol Party. Yan man po ang kasubuat ka sa to yung mga congressman, si Congressman Kido and Congressman Attorney Jan Chan, Mhm. na every time po na may kalamidad, yaon po ang Ako Bicol. So, right now po, dahil pa man nagbababa ang level na Mayon Volcano. So, nag-iikot po ang Ako Bicol para po sa feeding program. Mhm. Apo, kada kaaging aldaw po, nainot lang nagpakaon sa ng hot meals po, Tito Al. Dara-dara po ang mobile kitchen, kaya Opo. Ako Bicol Party List. Nagpakaon po sa mga evacuation center, lalo po dyan sa Kamalig, Mhm. Malilipot, and Tabaco. Gabo sa evacuation center, Tito Al, pag-iikot ka na Ako Bicol Party List po. Kulang po pagpa-feeding program kasi din po, Tito Al, kang sarong aldaw, kang Miyerkules, yaon Opo. po kami sa Manito Albay. Aha. Na-invite po kami ni
ang masipag, ang maiguson, magayunon, na City Councilor kang Si Amiga. Si Amiga. si Ate, Oo. Ate Councilor Mia Si Mia. Oo. po. Ito pong programa niyang tanim para sa puso. Ayun. Nagtanim po kaming mga fruit-bearing trees. Tama yan. Tanim para sa Apo. puso. Oo. Kasi, alam mo dito, nag-ikot kaming Camarines Sur. Oo. Tapos ang kabundukan ng iba, magayunon sa Kamsur, pero may mga kabundukan po na walang puno kasi kalbo na. Kalbo na. Oo. Apo. Kaya importante po talaga na dapat Magtanong. tanong talaga kita. Kasi nakakatabang po ini sa tuyang environment. Aha. Nagkakaigo kitang malinis. Malinig na hangin. Correct. Ayan. Mm. At syempre, may papamana pa kita sa tuyang mga darating na henerasyon. Mhm. Makulang yan kasi nag-zumba din kami. Zumba. Importante, nag-zumba. Importante yan. Importante baga na Para mag-sexy. nag-exercise. Mm. Oo, bako lang mag-sexy tituan. Oo. Maging ang hawak, maging makusog. Oo. Yan. Si Importante Councilor Mia, kaipuan pa talaga magsumba? Ang kaseksihan niya na yan? Kasi alam mo, Dati nang sexy si Kagawad Mia. Kailangan mag-maintain. I-maintain. Tama Ito ka. for maintenance tituan. Oo. Pati ba lang sa Mr. and Mrs. nagbabayle si Councilor Mia? Oo. Iba yun nga si Ate Mia mag-baili talaga. Pero di ko pa nagkakapartner. At dapat mag-partner ka mo tito. At parehas ka mo titi. Pagtutupar ko si Councilor Mia, talo yun na kami din nag-ilingan. Nahiling ko sa video niya. Ba niya ako si Councilor. Talaga. Matibayan magbaili si Ate Mia. Bay, sana mga saro, magtuparan kami naman kan. Opo. Ano na kami din nag-ilingan. Opo. Ang nakalagdig dito sa ni Ate Mia na ining tree planting tapos sumba. Iyasin na pagmamahal na may layunin. Sabay nating itanim ang pag-asa para sa puso, sa kapwa at sa kalikasan. Ngayon yan, tama-tama dyan. Sama nito, dapat talaga i-maintain dyan ang mga kahoy. Opo. Tapos, kay bahan naman po dito alang Zumba Group. Ha? SK Chairman, ang Gugon. Anong pangalan yon? Lumba? Zumba Group. Lumba. Pag nangog ko Lumba. Zumba Group. Zumba. Tapos siyempre yaon man po ang PNP nito nag-support po sa tanim para sa puso ng dyan po sa nito. Sa Sitio Gugon nito Albay. Ay, may Gugon man pala dyan sa nito ano? Yung nga ni, sabi Igwa Pawa. Sitio Gugon. Pawa, Sitio aram Gugon kang po. pawa, Igwa Pawa, apo. Duman po kami nagtanom. Apo. Then, ayun na, nag-ikot kami sa Camarines Sur, Perang Aldaw na po, para po sa research pattern at Sunday Students of Bicol. And then, ganyan, magmaham po sinda kasi nag-extend gani po ang ining TUSD. Reminder lang po dito, Okay, sige. may sinad po kaming Google Drive. Duman po ninda, i-scan muna ninda ang sa indang requirements. Ipadala po ninda online. And then hard copy po sa mga satellite offices po kan Ako Bicol Party List. So may mga nakapost na po sa Facebook ng Ako Bicol. Like and follow po ng page ng TUSB 2026. Tapos Ako Bicol Party List po. At syempre yung TUSB 2026 at yahoo.com and sa mga satellite offices. Follow nyo na rin po si Firefly Winter. Sabayin nyo na po dito. Ayun. Okay, sige. Ingat ka mo dyan. Okay. Salamat po dito. Salamat ha. Ingat ka mo. Salamat din po. Shout out po sa tuyong mga barkaw sa Gardenia dito sa Philippines. Si Sir Joey Santos, si Kagawad Onin Manzanillo, Jerry Achaga, and Robert Robert Alcantara. Okay, sige. Ayan po. Salamat po. Diyos mabalas, Tito Al. Salamat po. Ingat ka mo sa biyahe. Ingat din po, Tito Al. Salamat po. Opo.
Sige, si Ate Sally, going to Kamsur Sinda. Kita ika Sa padagos po na pag-promote can search for 10 outstanding students of Bicol region. Nakulang na bagay ini para po matawan onraman ang mga matitibay tang mga estudyante. Ano po? Sige. Yaon lang permi. Kaso bago John, Jerome, nagagi ako dyan sa may sityo Tagungtong, kan Taysan. Aba, nakikig kami ta sa mga motorista. Bata kurbada baga dyan sa patukad sa Tagungtong. Aba, gulping mga pag-una ko, LTO. Pag-una ko, LTO, John. Ito pala sa mga ano yun, apod ka ni? Task Force kan Apsimo. So, Task Force kan Apsimo. Mga magayon nung pati ang uniform ninda. Garo man sana mga LTO. Makikig-kigkaman talaga, oh. May mga daramang pating notebook. Pigilis na so. May mga gamit sinda. Guna, LTO. Ayos man na yan. Ayos man bagata. At least, nagtataga reparo lamang kan mga motorista ta. Kaya lang, may comment akong nadangog duman sa nagkapirang motorista. Hindi nga yung lapak ka na yun nila. Lapak. Ikaw parasita ngayon. So, mga motor sana. Common bagang reklamo yan kan mga motorista. Nga tama ng ganda. Ampi ka para checkpoint din do so mga motor sana. Nga ta. So, ibang lunadan. Dahil daw kay bayulasyon. Ampi ka para checkpoint din daw para anapan diferensya sa mga may darakan motor. Pero sa ibang driver, ibang bihikulo, dahil hindi pag-check. Baka dahil mga lisensya. May mga violasyon man sa traffic rules. Tataman ang ganda, bako gabos. Tabi ba kan gurang kon gabos. Yan ang reaksyon na nadangog ko. Duman sa nagkapirang motorista tabi. Napag-checkpoint nindo dyan sa tinampo. Maski baga sa LTO, maski baga sa pulis. Yun ang reklamo. Kan mga nakamotor. Tangata, sinda sana. O kita sana. Ngaya, ang pig sisita. What about sa iba? Hindi yun. O dyan naman sa may tula-tula, may feedback man kitang nako hali sa, actually bako naman tula-tula, digdi na sa may palaog na sa Marquez. May feedback man kitang nako hali sa mga paratinda kisira. Ini baga sa mga piga para darakop man na Primong Andy, Marbel yata, nagreklamo na ngayaan mga paratinda diyang kisira. Ang nagreklamo, so mga paratinda man dyan sa saod kan albay. Siyempre, apektado man so income ninda. Tapos ngaya, maparongo na ngaya. Siyempre, tasira, malang sayan. Maparongo na ngaya dyan sa may tula-tula, dyan sa may Marquez. Maski sa'yo na parte dyan, sa may area na yan, palaog dyan sa Mauyod, pigsisita tabi kan task force. Ang feedback man sa tuya, alis sa mga paratsenda, kami ngayang nagaranap buhay, iyo nga biga para darakop, nagingawa man lamang kan pang sabagas, pangural daw, mga simpleng hanap buhay diyon, kami nga biga para darakop. Pero ngayon sa mga korap, sa mga parapawiteng ngaya, nakapot kang politiko, dahil pigdadakop. Yan, so, duang nadangog kong feedback, John, Jerome, halay sa mga motorista, halay sa mga ordinaryong paratinda kisira. Ata kami,
na mga ordinaryong tao. Ano ining apot na ni? Tama o mali? Ano ining apot na ni Tabi? Sa iling nindo? Tama o sala? Aram ko, iba-iba ang opinion ta. Kan apot na yan. Kung tama, iwan ang gada de. Natatasinda sana. Kung illegal man ng gadang pwesto, di ano daw kung matawan ke tamang pwesto. Na makahanap buhay ang mga ordinaryong tao. Hanap buhay baga yan, dahil manan ma. Tirinda dyan kung bako sa hanap buhay. Kaya, tatagalan na sa naninda, ang mga pigigibo man na aksyon kan mga law enforcers, tas law enforcers man, nagsusunod man, duman sa law, sa ordinansa. Pero, makairak man ang ganda kung ilingon ta sa tamang rason kan mga paratyenda, makairak man. Dapat tawan talaga kiyanap buhay. Pero kung ilingon tang sala dahil illegal. Illegal, tada ipiglilegalize da sa lugar na yan. So mga motorista man, John, saka Jerome, ang iba dyan, nasa sagasaan man kaya ng mga checkpoint naan, nasa sagasaan man dyan na nag-aaranap buhay sa mga parhabal-habal. Di darakop-dakop man sa parhabal-habal na nag-aaranap buhay man. Ano daw kung ang mga habal-habal na ini John, isipan na ining maraykan mga opisyalis na sa gobyerno na illegalize na lugod. Masabi naman sa iba, dahil man nga pwede illegalize yan, apektado man nga so mga jeep, kompetensya nga kan jeep. Pero ako John, ang pagiling ko personal, normal na ang kompetasyon. Normal na ang kompetensya. Gano'n mga negosyo. Paano mo yan kung napipiluhan ka na sa negosyo mo? Kung mas maray so tinda, mas maray so negosyo kan kataning mo, di mag-iisip ka naman kibagong inovasyon kan sa imong negosyo. Pareho man kaning jeep. Kang panahon talaga baga, ang jeep, iyo yan ang pig-aasahan. Kasi kami dyan sa bulod, iyo ang pig-aasahan me. Taday man kiibang transportasyon. Kana uso habal-habal, na uso motor, yaw na sa mga habal-habal. Ang problema ngunyan, ang habal-habal, pigo konsiderar pamangiraray sa ngunyan na illegal. Ano daw kung illegalize na lugod? Ade, itong kompetensya, natural. Natural, kumbaga, so jeep, pinaglumaan naman kang panahon, nagbago na so henerasyon, dakulaon na nguyang populasyon, kaya itong panahon, okay lang kung jeep sa natadit, pasan ang populasyon. Ingon yan, dakulo ng populasyon, kung nag-iidali ka, magpaparaalat ka palan kan oras, para sa na makasakay ki jeep. Kaya, may rason man. Saro ining reaksyon na ako at manhali sa mga parabal-habal. Rin na daw sa nangaya na panahon. Kami malilegalize. Sa Thailand baga John, kadamanan kami sa Thailand, legal iyan, nabalabal. Pero, naka-uniform ang driver. Naka-uniform, magayon ng pagilingon. Saka, ang driver, so, may lisensya man. Legal ang edad. Dahil pwede sa mga true teenagers na driver. Sarong bagay na dapat gayod pag-isipan, ade. Pag-isipan gayod, ade, tabi kan mga local official ta. Na parte kan development, parte kan progreso, digdi sa lokalidad, adalan na ang bagay na ni. Adalan itong problema kan mga paratyenda, kung para ano nito, kung saan ito pwede ikurulokar, yan ang mga pigparadarakop dyan na para tyenda kesira. Adala naman kung paano ini mga parabal-habal na maligalize na sinda.
ang bottom line dyan, mga tugang, hanap buhay. No. Importante ang hanap buhay. Kaya nga ni baga, iyo yan ang misyon ka na kubikol. Kung paano tawan kay hanap buhay ang mga ordinaryong tao. Ha? Rabi ang efforts man ka na kubikol. So pigsasambit ka sa bago ni Kung Pido, so Sustainable Livelihood Program, so mga job fair, iyo yan. Ha? Panahon naman gayon na paiwason ta ang paghiling tatabi. Ha? Kan mga development na nangyayari digi sa tuya, lalo sa pagdakula kang populasyon, nagkaipuhan may mga isakripisyo. Ha? Na sistema. Itong rason na nga, kompetensya. Kompetensya kan jeep so habal-habal. Natural. Natural lang kompetensya. Paano mo yan na nagbago sa panahon? Alangan man na forever na sana. Forever na sana maggurang kita digdi John, Jerome, na jeep ang biyahe. Kay puan man ma-improve. Ano? Marerengani so, ilinga so, mga tricycle. So mga tricycle ngayon, at least, na-accept na kan mga tricycle driver na parte na kan modernization. Yung nakulo naman ang taxicle. Nauso sa taxicle. So mga tricycle, so iba, na-convert na sa taxicle. Parte kan pag-improve, tabi. Kan sa tuyang sosyudad. Nakulo na mga dapat pagayon bagon sa gobyerno. Adi. Unin sana, sa pang example, uning patakaran kan DNR. Makauyam-uyam na, John. Yung bagang law manongod sa DNR, sisidawan, makakabago ka na de. Sa Congress pa yan, na ma-amend na ang law, makauyam, John. So, sige bagang tanong mo, sa diri mo ang daga mo. Yaro ka itong bigibo nila, kagawad miya sa manito. Sige taranom ki kahoy. Similya ng kahoy. Halimbawa sa sadiri mong daga. Ikaw mismo nagtanom. Daing labot ang gobyerno. Daing labot ang DNR. Daing ka nga lamang tawan ki similya. Pero pag-abot kang panahon na ikaw makaipon na John, gusto mo na ipapalod, ipalagadi, so kahoy na itinanom mo, sisitaon ka na kan DNR. Jesus na buhay edi. Nagsasakripisyo kita na magkaigwa ki, halimbawa, puning kahoy, padakulaon para mapakinabangan mo ngapit na panahon. Pag maputol ka na, katakot-takot na proseso dyan sa gobyerno, lalo sa DNR. Tutumbahan ka dyan kibulan, sa pag-apply kan cutting permit. Pareho man sa PCA, Philippine Coconut Authority. Sunyog mo, alang kawono na. Nakakaulang na sa pigharong mo o sa harong mo. Mapaputol ka ki nyog. Pero sa pagtanom, dahil ka nga na lamang tinawan ki similya kan gobyerno. Pero pag maputol ka na kinyog, dadakupon ka na. Sa diri mo sunyog, sa diri mo sa kahoy, dadakupon ka kan DNR. Dadakupon ka kan PCA. Jesus, sa kapay na mga law ini adi. No rin daw magkabarago yan. No rin daw sa magkabarago yan, John. Gurang na lamang kita, yung magyara yan sistema. Nagtatabang na po Basta na importante, ito, sinda kita buruhay. ako dito, na matita ang Buruhay kita, hanap buhay. bisyo, hanggang unyan Iyo yan ang suko. Bingo mautabi kan Inspirasyon sa ako Bicol Party List. Sabi yan ni Congressman Garbin. Okay, sige tabi. yan ang AKB. Inabot na kitin oras kan pamaaram Masunod tabi si News Director Mardila at saka si Father Momoy sa masunod na programa. Antabayan nindo yan. Naginibol. Al Armario Pene. Thank you. Salamat po.
Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol. Anom na